Witam Was pięknie Rostomili. Dzisiaj wam wyrządzę coś o kraglu, bo jak chłop ma na sobie obleczoną koszulę, to musi mieć pod karkiem a i kragiel. Tak to było, je i isto tak to będzie. Kragle są roztomańte, tak jako a i koszule, bo jedne koszule są do roboty, na każdą, inksze są do kościoła, a jeszcze inksze na wesieli, a na muzykę. Jagyny syneczek kapkę podrosnął od ziemię, to już mu mama kupili, lebo dali uszyć piękną białą koszulę z kraglem. Jeneże koszulę szło lako wypucować, a kragiel już nie, bo był chruby, a kiedy się zmazał, to go trzeba było moczać, a potem procnie prać. Tuż z krystego hańdowni kragle miały knefle, a szło ich zapiąć, a odpiąć od koszule. Wypucowane kragle się chowało do kaslika, a każdy chłop, lebo synek, miał tych kragli dycki porę. Wspominam se, że my we szkole oblykali modre koszule, a kragle były białe, tuż się furt a furt mazały. Ale mama mieli do forotu dycki ze 3, bo przeca jako mały synek, żech furt po szkole gonił, a dorobił. Ale przeca kragle mazali a i starsi syncy, a chłopi, gor na muzykach, a na wesielach. Jeny, że każda baba siedycki na swojego chłopa podziwała, jako wygląda, niż z nim kańsik zaszła, esinimo zmazanych oblyczek, a gor esinimo zmazanego kragla. Bo przeca Jezeryna, jakby przyszł na wesieli ze zmazanym kraglem, to na ozajst by se tego wszymły wszystkie klebetnice, co były napytane. Po tym jak chłop miał kragiel zmazany, jak się tańcowało, to już nie była żadna ostuda, bo w lufcie przeca furkały a i krawatki. Syncy też, niż szli na muzykę, to się dziwali do zdrzadła, jako wyglądają, bo jak jaki ciućmok przyszedł ku dziołsze, co by z nim zatańcowała, a miał zmazany kragiel, to ona od niego raczej uciekła. Kragiel musiał być biolućki, a miał się świecić jako miesiączek na niebie. Jak się go wypucowało, to potem się go jeszcze naszkrubiło, a na koniec pięknie wybiglowało. Na muzykach a na wesielach się jednako furt nie tańcowało, bo wiele razy syncy albo chłopi się poszkubali, a potem a i jedni do drugich skoczyli. Niż se dali fackę po gębie, to najprzód jeden drugiego chycił za kragiel, tuż a i z krystego chłopi kragle musieli mieć przy koszulach. Syncy we szkole też jak jeden drugiemu coś ich zrobił, lebo się powadził, to najprzód się targali za kragle. A potem mama w chałupie jednego a drugiego strzasła warzachą po życi, a foter poskiem jeszcze poprawił, bo z kragla nie było gans nic. Dycki a i terazy, jak jeden chłop mocosik prosił drugiemu chłopu, to go musi chycić za kragiel, a potem dzieprom mu może dać fackę po gębie. W Polsce, a i na cieszyńskiej ziemi się prawiło, a furt jeszcze się prawi, że chłop, kiedy nie pił gorzołki, to ją wylywał za kragiel. Tego ci chłopi, kiedy gorzołkę piją, nigdy nie poradzili spokopić. Jako to tak idzie kasyrować gorzołeczkę. Kragiel musiał być dycki, pięknie a równo pod karkiem obrychtowany, bo inaczy mama go synkowi sprawowała, lebo baba chłopu. Gorszy miał starszy synek, kiedy szedł na muzykę, ale stykło, że się podziwał do zdrzadła, bo mógł być szumny, ale jak miał szury kragiel, to se mógł wieczór z dziołchami wobec nie potańcować. Rostomili, jak mocie radzi, to moi drzistani, to subskrybujcie mój kanał, dajcie mi pyty palec do wyrchu, a po obu stronach mojej głowy macie obrazki. Jeden obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można spodoba. Miejcie się wszyscy, a niech się wam darzy.